Ngote egento kiagerete ngatera engoma eyio by the way. Eh. Edemu nere nasigete sana. Ehe. Funguka ro. Edemu eri bono omanyete nki yakorete gwisa? Eh. Kumbe moka abande orenge bono. Wameoleka anakuja hadi kwangu tunakaa masiku kumbe bana ni bibi ya mtu. Eh. Chingaki chiria bono nabeire settled ng'omate ng'a eh, Bono aye nomwanchi bono amo ao. omwanchi bono kware gwancha. Kumbe agokonye moirana mono chiserekari chionsi. Are opposition leader kare serikali ime. Na ni nani alikuambia huyu ni mtu wa wenyewe? Bono omanyete, Eh. chisimi echi togocha twaka daika ende yonsi omonto ogo nabo okomoakera esimi botuko mogaso daika ende yonsi. Eh. Esimi eria naagete mpaka omonto oria bamenyete nere agakumi ng'a kei, Eh. enamba eye yachire mono. Eh, tiga anyebwate rioka. Akaoyia enamba eria korwa esimi y'omokungu oria oye ime, Ehe. akanyebeka ase esimi yaye akang'akera. Eh. Akamboria nomaete so and so. Eh. Ase inche nabwate trust nomonto oyio nare konyara konya komong'aina. Okabatebia, Oyo mokare gose? Nimomaete iga na iga akaba awe agantebia she is my wife ogatebia nabwate omonto. Ngastuka kwanza nkaramoboria momenyete nere? Omanyete na ngocha tore twatwara abanto iga chigirlfriend, gwateba ng'a oria mokane. Oyo girlfriend lakini bado ogoteba oria moka. Mokane. Bono inche nakumeti nabo oranyore ne girlfriend, Ehe. lakini akonyeroka mokaye. Eh. Akantebia ng'a bwana endugu. Ne ege chips Eke kiane. negento kiane gekondugera botambe.